Koj peb tug tub, kuv tau hais koj li ne, koj hais koj los, koj peb tug tub, koj tib tug kuv yug koj tib tug, koj ntsia kuv tsis tig, koj peb tug tub koj yuav pom, koj peb tug tub yuav ntsia koj xwb, yog los tshaib tub kub koj xwb, yog los tej lus uas yog. Kuv los yuav koj, kuv tsis los yuav koj, koj kuv tuaj kuv lub qhov rooj ntu lug. Koj tsis los kuv, koj kuv tsis tseg, mas kuv tus tias kuv tsis yuav koj, kuv tsis los, koj kuv nyiaj tseem yuav kom tau los kuv los xwb yog tau. Kuv tias ua li koj puas hais tswv los, tswv tib tug xwb na, yog coob tug lawm yeej kwv hais, wb hu tus tsis tau lawm wb tus hu tus na, tus pib tus ntawd yeej kwv hais koj, wb tus yuav hu tus ntawd peb xwb yog tau. Koj yuav mus hais tus tub tus niam kom ntoo li tag nrho, poob nyiaj tag nrho lawm wb mam tsis yuav, yog tias ua tsis tau li wb tus tsis yuav ntag. Koj tias koj hais koj los, nej hais koj tau los, nej nyiaj tseem koj kom tau kuv los xwb, tsis tau lawm yeej kwv tsis tau xwb. Nyias tub nyias luag hais nyob li na lawm, xij peem lub no xav koj. Xij peem nws kuv phem lawm, nej yuav nej zov kuv li cas lawm, kuv tsis tau muaj li cas, kuv lub no los pem tias kuv cem koj tus niam, cem li cem liam. Kuv hnov kuv niam lawm, tus kuv lub qhov ncauj tsis los hais, qhov muaj av xeem muaj ntuj kuv tsis los hais, kuv tsis ntshai, kuv tsis ntshai. Kuv hnov kuv coj neeg hais rau kuv tias lawm, hais tias kuv niam cem cem tog tab kuv los qhib ncauj qhov twg kuv twb tsis tau pom, hnub no kuv thiaj pom tau tias niam tseem kom koj tau kuv los xwb, kuv tsis los, kuv tias kuv tsis yuav koj, kuv tsis mus. Kuv nyob kuv, kuv tsis yuav koj. Koj tus niam tseem yuav kom yuav tau kuv xwb thiaj tau, koj hais nkawd nkawd ob tug tub nyab ib tas lawm. Koj hais tias koj coj los pem ni los koj coj koj ntiag ni. Kuv thiaj li tiv qees nrog koj los, cas ni ho tias me nyuam tsis paub thiab tus twg los tsis paub tag nrho. Xij peem os, neb xav koj, koj yuav hais los, qhov hais tias los hab tsis los lawm, wb tsis paub na, wb tsis yog tub nyab wb tsis paub na, tsis hais tsuas yog los yus tias rov qab, yog tsis tias rov qab, tsis tau hnov ib lo lus tias kuv yuav na, kuv coj los na, tsis tau hnov hais li. Kuv hais kuv tsis yog tias yuav tswj tej me nyuam, kuv hais tias nyab lus, kuv tsis tau hnov puas lo lus, kuv tsis yog nyab. Yog nyab ni thaim muaj lo lus, kuv tsis yog nyab tsis hais tsis muaj puas lo lus. Hnub ni kuv tsis yog nyab, kuv yog me nyuam yaus, kuv yog niam lawm. Kuv tias tswv tib tug tus room xwb ntag ces qhov twg lo twg twg hu luag teb lus xwb thiaj yog. Ces koj fais yuav mus hais tau luag, luag tso lus yuav, luag pom zoo thiab mas yuav, yog luag pom hais tias yuav lawm nej yuav ne, kuv tsis twv tsis tiav. Tej lus ni kuv tsis muaj li cas, neeg ntxov kuv li liam. Wb mus ib qhov tsib qhov qis wb hu tswv, qhov twg tswv, luag tias tsis paub neb ne, wb yuav ua cas, kuv hais tag nrho lus rau koj lawm. Yog koj hais tias kuv hais kuv tau lawm, nws tso nws lus yuav lawm, kuv kuj thiaj li tiv qees nrog koj los cas ni. Tej me nyuam los tsis muaj ib tug paub thiab lawm xij peem no. Hnub nej, nej paub tias nej yuav niam los neb ob tug xav xav los ua niam txiv neb los, nqaij nrov rhe, kuv yog tias 10 tus ni lawm tias cov ho ib phaj xwb lawm tsis tau lawv tus dag. Tus kuv tib tug hnub ni nej tseem ntshai kuv paub ntshai kuv pom ntshai kuv hnov, hnub ni kuv tsis yog nyab no, hnub ni nej yuav mus hu nyab lawm hu qhov twg kuv tsis yog nyab no, hnub ni yog kuv txawm yuav los khuam rau nej vaj nej tsev. Hnub ni kuv tsis yog nyab, yog nyab los tsis yog li, yog nyab ni kuv coj tau niam los thiab niam los yuav txiv. Hnub ni tsis yog hais ib tug, ob tug faim hais tias qab siab ntxhia, hnub ni mus hais kuv cov me nyuam tuaj, yog tias tsis yog kuv yug, kuv tsuas kuv yug kuv los yuav koj lawm, kuv tsuas kuv yug. Faim hais nej noj quaj npwg, nej noj si txog lawm zaws puav ciam hluas nkauj hluas nraug nyuam qhuav hais tias ib zaug 15, plaub tsib zaug 15 lawm, tsis tau yog ib zaug 15 xwb. Hnub ni nej tsis yog mos, plaub tsib zaug 15, nej lo lus kuv tsis tau hnov, kuv tsis yog nyab. Xyov puas lo lus nyob nws hov twg, kuv tsis yog nyab. yog li. Kuv nyab cuav xwb kuv tsis yog nyab txeeb, yog nyab txeeb mas faim muaj zoo, hais yog kuv coj tau pog los pog tau txiv, faim los hais peb cov me nyuam, wb tug me nyuam, yog tias 9, 10 li lawm nej khwv kuv phaj los tsis tau na. Kuv tsis yog zaj hauv dej txob nooj qhais, ces kuv tuaj txog kuv yuav fuas pes tsis kuv los ua nej nyab laus ne, kuv tsis tau kam hais tias ib tug laus ces kuv yuav los nrog xis fuas pes ces kuv muaj rab niam dev hu dab ces kuv yuav nkag los noj hov tau hov. Kuv tus neeg ne kuv ib txwm kuv nyob kuv tsev ne, kuv nyob kuv vaj kuv tsev, kuv tsis thooj twg. Kuv los ua nej nyab laus ne, kuv tsis los cem neb los li cas tus. Neb ob tug ua niam txiv yau, neb hais tias yuav ua niam txiv lawm, ua tub hav peb los thaum thawj lawm yog zoo xwb, thaum cov tom qab mas phem lawm phem ntug toj, tsis muaj ib lo lus zoo los hais rau kuv ua me nyuam tias hnov, yog muaj phem rau kuv hnov xwb. Yog hais rau kuv hais tias kuv phem mas hais rau nraum toj nraum pes lawm kuv hnov kuv tas. Tus kuv tsis hais, cov cia lwj rau ab mus, kuv tsis hais. Hnub no yog tias 19, 10 tus ne lawm kuv kuj tsis tham, tus kuv tib tug lawm phem yog kuv xwb los kuv yuav mag tham rau sawv daws hnov. Ib tsam dhau lawm na, tus hlob tus yau kuv tias yog kuv phem xwb ne lawm kuv yuav hais rau sawv daws hnov. Tsis yog tias uas kuv tsis yuav neb, tsis yog li. Yog kuv tias neb ob tug ib lo lus, thov kom los ib lo lus saib kuv puas yog nyab los tsis yog li xwb, kuv tsis hais li cas ntau. Thov kom los ib lo lus saib puas paug rau wb siab los tsis paug. Kuv hais koj ib los ni, saib kuv yuav tsis tau koj lawm. Saib kuv mus kuv nyiam ni zoo dua tias kuv yuav nrog koj nyob ces kuv hais puas kuv lub meej thiab kuv poj niam mas kuv tsuas puas meej heev los dua. Koj ua tib neeg, saib kuv mus kuv tsam ciaj nrog koj tuaj nrog kuv tham lus na, tham lus. Nws yog tham, nws tsis tau yog tsis ceg no, yog tham lub nroog lus xwb. Nws koj cia mus kuv tsis yog, los yog tham tas kuv, nws koj los yuav yog los tham tas lus mas mog. Hnub no tsis yog ua plaub koj cia mus koj tus thaum tsis yog ua plaub nrog yog tham tib zaug kom sawv daws hnov, cia sawv daws paub, tau tsis nyiam peb cov me nyuam lawm nyiam nyob nyiam tsev, ib tug kuj tsis paub. Los kuv nug li rau neb na, ua tias nej noj rooj mov twb tsis muaj lus li cas hais los lawm cas. Los ob peb tug hnub ces tib ntaus nyob tom tej zov xwb ne ntshai. Tsis hais los tsis zoo hais los muaj neeg kho xwb. Tham tas lus, tham tsis tau tas lus twg mus yog niam. Yuav tsis tau no tiag, no nws los yuav tsis tau no tiag. Los kuv hais li rau nej, yog hais tias nws yuav tau nej cov me nyuam, nws yuav tau lawm nws nyob nws fam nres nroos no hais tias, nws kuv hais tias nej tsis yog kuv yug los kuv tsis ua li kuv yug. Txawm kuv tsis los hais los nyiam ni kuv los txhaum lawm, kuv yuav tau nej, nej hais li cas kuv yuav tau nej, kuv los txhaum lawm. Lo lus ntawd yus khwv tsis yog? Yog tias yus nyiam yuav tiag tsis khwv los? Nyiam yus los yuav tiag no yus hais hais tau no na. Los ua nyob nyuag ni ces yus cia mus yus, yus cia mus yus tib tsis tau ua cas. No ni los nyob ni no ni ob peb hnub ni, ua tsis yog peb nyob ob peb hnub ni, yog nkawd muaj lus ni ib lus luag lawm los ni yuav ua cas. Mus xwb. Tsis tau muaj, nyiam ni nyuam qhuav tham lus xwb, paj nyuam qhuav tham lus ni xwb tsis tau yog hais tias hais. Fais tham tias xov rooj koj yuav mus mas mus, koj tsis yuav lawm koj yuav mus mas mus. Puas ntag, yog laus twb qhia ne. Oob ntawd twb qhia ua ntej lawm. Oob ntawd twb tham qhia tas du lug. Oob ntawd twb qhia du lug ces tsis tau tshua nyuam los. Tus luag tsis hais nyuam los. Yog nws txawm yuav nws hais tsis tau cov lus ntawd mas nws yuav tsis tau no. Yog hais tias los kuv hais nyob li na, kuv yog ib tug ntxhais qhua nyob sab deb nraud tuaj. Kuv hais ib los rau nej cov sab nraum mloog na. Yog hais tias lawv yuav tau yus tiag tiag lawm, lawv yus cov me nyuam hais nyob li xwb tsis tau yog txhaum, nws tsis tau khiav na. Yog hais tias lawv yuav tsis tau yus ntag lawv haj khiav na. Los xim yus xwb. Lawv los xim yus xwb na. Yuav los xim cas hu cas me tub nyab tuaj saib tub nyab yuav them li cas. Mloog nyuam qhuav tej tub nyab nyuam qhuav them nyob yog nej tus khiav. Kuv los mloog twb tsis tau raug kuv lub pob ntseg, kuv twb tsis tau ib tug neeg ntse, yog ib tug neeg ruam ruam tshaj tsis tau raug kuv lub pob ntseg. Luag them nim, kuv puas ua neej khuam neb khuam nyob ne, kuv puas lam tias kuv nej, luag tsis paub. Los hlub nej, ua nej niam, luag them zoo ni ni luag tsam lawj rau thiaj li. Koj them zoo phem phem li cas koj fais teb koj them tag. Rau yus thiab ni, yuav yuav me nyuam them ni ni yuav me nyuam paub them dab tsi. Ruaj lawm yeej ruaj ruaj lawm, tsis yog tias yeej kom ruaj lawm. Tsis ntxhua yog wb ntxhua wb na. Kuv tsuas yog hais qhov tseeb, yog tias yog peb niam tiag kuv yog nyab, nej mam hais ib los rau kuv kom tau kuv siab. Hnub ni kuv tsis yog nyab nej tsis qhib ncauj. Kuv hais, nej pem pib lub hauv paus thawj wb ob niam txiv tiv phem nyab li rau li lawm ntawd. Lub hauv paus li nej kam them, kuv tsis paub nej lub hauv paus nyob cas ces kuv tsis paub tias. Hnub koj yuav txiv koj coj tib kuj khoom mus tib, tus tij laug hab ntej tua tib peb yim tau yam dev xwb, tib ces yam neeg. Vim kuv tsis tau paub, tsis tau nrauj txiv los koj tsis paub, yog tias yog los ib niam yau 18 xyoo ob rab me nyuam no. Ua tus niag txiv tsis tau nrauj los lawv nrauj ntawd. Khiav los nyob li ne, koj mus nrog li, noj li. Hais li thaum yog qab xev tawm los li lauj, kuv tsis yog tias mus pleev no na. Kuv lam kuv hais nyob li, thaum koj tsis him koj hais lawm rau koj lub cev nyob li thaum kuv hais nyob li na, kuv qhia nej cov me nyuam na. Kuv mloog ne, kuv ywj siab kuv khaub ncaws khaub khub tej, tsis muaj neeg ntxiv ntxhua. Ua qhoob ntev, cov kuv los ua qhoob ntev los ne las, dai tej niag no nrov khaub ncaws, cov ne las tsis muaj neeg ntxiv ntxhua, kuv puas hnov nyuaj siab tsis zoo xib txhua tus twg. Cov ne ntuag lawm kuv puas los cev rau tej liab ib zaug, tom kuv puas hais cev ib zaug xwb, kuv tsis zoo cev ob peb zaug, kuv puas hais los li xwb ne. Kuv tsis yog tias koj tsis hlub kuv na, koj lees koj hais tias kuv mus qhib koj tsis yog. Nej fais yuam lub nyob ne, lub ntxiv ntxhua khaub ncaws no, kuv puas zaum puav xwb, kuv puas tsis cov ne na, ntau zaus lub na kuv puas tsis zoo cev nej, kuv hais los xwb, yuav los ua pog tiag no mas tsis yog noj ni na. Ho pib tau hais tau los no tub nyab nyob, tus txiv ces luag tub nyab txiv ces luag yuav lees tias yuav ces yuav, khiav feem fov thooj li nyem, tsis tau no. Npog wb mas tsis yog tias wb tsis ib hnub sib ntiag, ib hnub wb plaub sib ntiag pes tsawg zaus thiab tsaus ntuj thaum ntawd. Nej nyob li mas nej los tsis tau. Rov hais tom thaj. Kuv mus hais nyob li, kuv mus qhib koj, kuv kuj them li xwb li. Kuv hais nyob li, koj phais hiam lub lo lus li, ib lo lus qhia lub tua los xav hab no niam txiv nej lawv puas txhua ntxhua rau kuv puas yog txib zaug puav xwb ces tsis zoo txib ntau txib ntau kuv puas thiaj txaj muag kuv, kuv puas hais. Tus los xav nej oob tsis txib peb nyuag zog, txhua tsis tau los hais kuv nyuag zog tau txib kuv ua. Puas tseeb tiag ua. Puas tseeb tiag puas? Puas tseeb tiag no ho? Txog tus twg tsis tau thoom ya li a. Ib tug los ntxhua tib sab phooj ntau ntsis lawm. Kuv ntxhua kuv yog koob phob los kuv tseem tso du lug, rau khaub ncaws mus hlawv zaub nyuj xwb kuv tseem tso du lug. Nej yuav tuag, tsis tau li poob saud los nej puas yuav ne? Yuav muab kuv tus tub. Nej neb si, nej neb si. Ib txoj dab xav ho. Koj mus hais koj li os. Hais kuv ntxhua kuv muab sab phooj ntau li ntau, puab tsis cem kuv tus hais kuv no ne. Kuv hais tau kuv no ne, koj hais tsis tau koj tus niam ne hais. Koj tib tsis tau, koj ntug tag kis tseem tuaj tham pawg li lawm. Tsis yuav cov cia li niag, lawv tseem yuav yuav dua. Ua lawv tias kuv tsis yuav koj ne, tus sab tseem kiag no. Tag kis tuaj nrog kuv tham. Ne nws ua nws zaub kuv tus hais oob, luag los pem ne xwb tsis los oob, yog koj yuav ni tau ni luag. Zaub oob nyob nrad kuv twb tham, yog vim li cas koj ho yuav los nws ho los pem xwb ho tsis los nrad. Zoo hnub zoo hmo koj zov kuv yuav coj los, nej nyob tsev cas seb kuv puas coj los. Luag hais li xwb. Hais li xwb. Luag tsis hais yus tus thiab. Tsis hais npaum thiab, kuv puas tham kuv cov oob no, oob kuv yog nyab xwb, hais koj hais npaum li, txhob hais kuv tus tub xwb kuv tsis paub, twb hais li ne, twb hais li ua ntej ne. Lub neej ne tsis yog kuv tim tug kav xwb, kuv yog ib tug niam tsev tus kuv tsis yog tim tug kav. Lub neej ne, nej tus tub kuv wb ob leeg kav, nej hais kuv xwb nej tus tub tsis tau taub hau na, paub nej. Tuag zaub mab thiaj tuag, tseem kuaj kuv tuag nqaij neeg kuv tsis tuag no hais tau peb, yog kuv hais tias qab tsis muaj tus tib tuag, hais nyob tej tiab lawm tib ntau ntau zaus kuv tas li, kuv muab wb li wb rov qab mloog dua xwb no lawm. Kuv li kuv paub kuv kuj ntau li tas. Yog kuv nim yuav mloog na tau cia oob nyob na, yuav niam tij tsis pom nqis nrab pw me hos tau zoo nab ntuj los. Thaum twg tseem vim nthe kuv cub kuv kev mas ruam los neb na. Wb tsis tau ib zaug. Kuv twb hais koj ni, tus tom no twb los tog tsev mas ib tsam ni mas ho tias tsis tau hais tub hais nyab nkawd, nej los tus npau plig plaj khiab, nej es yuav los tom no koj nyob. Tau lawm, hais tseeb, tej peb cov nyab sib lug lug los ntxawm peb tseem kev tau ua. Coj no los mas tias tag kis los kuv muab nyiaj npaum li, nej los nej ob tug nyab thiab mas, nej tsis txoj thiab mas, los kuv ob peb tus me nyuam tuaj npaum li tus li, Kuv twb tsis yuav no na. Li nej tus nyob tsis tau, nej los nyob tsis tau. Nyuam qhuav tham qhov niam no ni xwb, nyob tsis tau. Hais, kuv muaj ib yam li kuv hais thaum koj peb nyob sab dav dav, yog yuav tau koj mas los tiv tau neb los nyob tau nrog na. Yog oob npaj tso cai neb tuaj nyob pem ni, lawv ib kuv yuav neb ob tug no. Tus yog nyiam ni, neb los tsis tau nyob nrog neb tus nyob pem ni, yuav koj, muab yuav koj no ni. Niam zos oob, niam tij me, koj hais li koj los kuv yog, muab los yuav koj koob lawm, no ni lawm kuv tsis yog. No ni, tau, oob kuv nyob tsis, nej cov me nyuam hais li oob kuv nyob tsis, oob tsis yuav. Kuv tus hnub tom qab kuv yog li no chim siab, no chim siab qhov txhua oob cov hmoob ntawd kuv muab ko taw tswj tsis muab sab phooj tom, chim siab. Ces ib phiab nej los. Yog hais tias nus hais tias nyiab nkawd tsis pub no, nkawd tsis pub koj no kuv mam tuaj hais. Hais koj tsis mloog, koj hais koj txwv, koj nam qees koj puas tsis feem tau. Yuav koj yuav ces koj yuav koj, kuv tsis hais li tus. Uas yog hais zoo los hais phem hais loj, hais loj kuv tsis paub na. Twb hauv paus rau kag ntsis kuv twb tsis paub. Hais loj los phem lawm, nyab kuj tsis paub, tug kuj tsis paub. Los no niam twb xav kom luag cov hais zoo zoo rau yus xwb. Ua ces luag tus hais zoo zoo, luag tus kom nej lees nej cov lus seb nej yuav sim yuav ne. Ib tug hais ib tug qhia mas yog puas tej lab yog hais ntawm rooj na. Ib tug hais tus qhia. Os npaj nta nug ni, os nyias kuv tus nyob ruam, kuv tsis tau npaum nej xyoo, kuv tseem paub teb ne, tseem hla no. Kuv tseem paub teb. Cov hab teb kem yuav lawv qhia yus los nyob ntawm ncauj los. Tsis tau tub nyab thiab ua ntej tias saib thiab tom qab yog tub nyab qis tham nws yus yuav tsis tau. Koj ntsia li na, nws sib hais tias no ni neb tham nej tso, peb tsis tham lawm lawm. Niam ni lawm tsuas yog cov tub ntxhais ne los nug nej lawm xwb lawm. Thiab ua ntej saib, thiab ua rau nws tsis haum lawm, khiav nws ntej li, thob teb lus ua ntej. Puas tiag tus, puas tiag me nyuam noj rooj mov, yog hais tias nws ob niam tij thooj yim tias na, nws faim niam lam nqa cab los ces tij laug nqa cab los ces yeem tub nyab hab hais tias zaum no na kuv los nrog neb nyob lawm na kuv tsis muaj chaw nyob. Tias noj tau noj mov thiab rau cov li tas zaum nyob nyias tseem ib zaug ua lawm, lawv thiaj tsis tseem yog yuav tau tiag na. Nyiam koj mus ua luag niam koj yooj yooj yim mus ua li na. Yus rau cov mus rau cov ntxhais, tseem cov ntxhais ces rau cov rau yus hais yus vauv tseem qhia, vauv tseem yus qhia, ntxhais luag muaj qhia, luag muaj cai yus tus mus hauv luag rau os, tsis yog hais tias luag tus nyob hauv tsev rau rau yus na. Puag ta laj tus tseem hais tias no niam tais rau rau paj ntaub li tus paj ntaub kub ua ntej no. Tsis yog tus yuav tau yus, tsis yog tus los tij tau yus. Hais tseeb nkawd kuv tsis kheev nyob hav ne, kuv yam los koj tsis paub lawm ib tseem hais tias hais koj tseeb mas tsis kheev nyob lawm yog ob lawm los tsis kheev nyob tus koj los tseem yuav, koj yuav los ntiav los tseem yuav cheem koj nyob zov tsev zov me nyuam tej, yuav mus ua ciav luag yeej mus hais tias tsis kheev nyob, tsis kheev nyob lawm lub zeb lawm ni na kuv thiaj li kam los yuav nej tib lawm, kuv fais los ntsib nej. Tsis tau no ib lo lus zoo. Sib tham li puas tas kuv los txog xwb. Sib tham li, tham cuag tus yog me yau nyuam 17 xyoo. Thaum ib pab hais tias pab tsis paub tias coj los, ua cas mus tsis yuav, tham rov xwb tuaj na yog. Ib thaum, thaum pab tham, pab tsis paub li, thaum ntawd li txom hnov suab no nkaus. Kuv tias cas, kuv tias cas los tham lus me me kuv tsis tau hnov. Nyob tsis tau, ob hlis nyob tsis tau qis, nyuam nyob nyuam twg khiav mas nyob tsis tau. Tshuav oob xwb, kwv txwv tseem ntxhua phab ncas tsis muaj sab phooj, tsam los nyiag tug ces kuj yuav sab phooj los kuj tsis pub ntxhua. Kuv tsis tau hnov tias yog kuv hnov lawm ne, tias yuav ntxhua yuav hais tej li. Ces ntxhais nug yus ib los xwb. Koj nws peb nug npaum ib no. Ib yam cov me nyuam yaus los tseem paub hais mas yog. Kuv them mas kuv tsis noog tus twg, kuv noog neb ob tug xis yuav thiab kuv hais. Paub tus twg ntxhua neb kuv hais. Xav ntau tseem peb tau npua kuv ntsia ob qho tej ne kuv kuj tsis no, tsis sawv tsis sawv kuv kuj tsis nco tawm. Peb ua npua tias tes kev ob yuav tag tag nkaus. Thaum thawj los txog hnub thaud kuv tsis paub. Yog tag kuv tsis paub mas tas lawm, txog hnub plaub ntug tsis txhob loj. Kuv kuj ya tsam kuab na, lo lus kuv them nyob li ntawd nej tsis paub lawm, nej cia xev hais tias kuv mus txhob tsheej li tsa. Niam txiv me thawj tus pov tuag los tus pov los hais los qhov ncauj hais ntuj hais luag tes tom hais, peb tus pog mas tsis yog hais li xwb. Lub qhov lawm peb tsis tham tus ni lawm, luag dwg luag lawm thiab peb yuav ua li cas ua. Kuv tseem me koob mus thiab, tseem me koob nrhiav neeg mus thiab. Kuv koj tej thaum tej vauv koj tej tub tej los ntawd haum ua ke yuav. Kuv thiaj txhawj koj txhawj koj. Xav tsis tau luag cov no, them pib nyob li xwb kuv twb xav khiav. Pab hais tsis tau txhaum, pab hais tsis tau txhaum, tsis tau txhaum, pab twb tsis tau cem nws, pab twb tsis tau cem luag. Xav tsis tau nyob li kuv twb nyob tom ke. Nws niam Oob Npaj tias tsis hais Oob Npaj nkawd nyiam li lawm. Luag tso cawb mus hais Oob Npaj nkawd, hais nkawd tias no ni, nws tsis paub os, tsuas hnov tias Oob hais tias Oob hais lawm xwb, nws twb kuv los lawm tiag. Nim ni nej kuv pab hnov tau, nej cov tub nyab, cov ntxhais vauv tej hlub tau nej, los yuav nej ces npaum cas los Oob lawm no tias tsis pub, tsis pub tas, yog hais tsis los Oob tias xib peem coj tau. Oob hais tsis los, hais nyob li chim siab, yus hais tias ntshe coj coj los tiag na. Oob chim siab Oob tsis hais, coj los twg, coj los twg tiag na, coj coj los tiag na. Nco qhov tseeb qhov cas kuj tsis paub, ces puag hnub kuv los kuv hnov Oob chim siab tus nco tau tas rau luag. Hais muaj muab tias koj yuav hais deb deb txais tsis raug. Yog tsis yuav los kuv tib tas tham lus tas li, tham yus tham koj tas nrho tag kis nws mas hais dua li yog. Leb niam na, los txog tsis coj mus ntais kws na, tuaj ntais kws tej na, kuv tsis tau paub caiv peb tes, kuv tim neeg siab nyias kuv tsis paub caiv koj los poj niam poob meej ntshe tag kis no them ntshe yuav ntxuav. Kuv tsis yog ras koj khiav, kuv tsis ntxuav koj. Nyob thaum lawv caiv mas tiam nyias lawv caiv koj los. Los txog pub ntag tsev los txug ua hauj lwm peb nyob deb los txug ua hauj lwm na, yuav mej yuav tom tib txais tsis pam dab tsi. Tsis hais nej, thaum kuv mus kuv ua kuv hauj lwm peb tag kis tsis paub xaus. Ua tau tiag los los txog tsev ua li mas. Tus tib taus, tus tib taus thiaj li taus, tib tsis taus sai tib sab cug cug no. Yog niam ni nws los taus tiag mas nws feem tiv Paj nyuam qhuav tham no nws thiaj tsis tau txhom, nws feem tham, nws feem tsaws cawv mus rau Paj Oob nkawd, tsaws cawv mus rau Paj Oob nkawd tham tiab. Yog yus tsis yuav tiag los, yus tsis yuav tiag los tham tiab tas yus mam mus yus. Twb tiv tsis tau tos nyuag los ne.